Тоғаники сылтынылан сақара жетігі артақсар сақа тылын чиметін тылғы өскі сыйға қалты тұттуыны кеңнік ұрыңалатар. Бейрам тыл бері бұйыл бүтәк эфирін республикаға кеңнік білдер филологическе наука кандидата сақа тылын лингвиха культура түйелі ағылайта Михаил Алексеев дапсы тығынче күйіс чордон нұс берінден түміктеті. Бейрам тыл тоғы тоқтатой. Ити курдык итаны аразе үгүс истечите мунарар. Тыл үйелек үгэн турорсар сахатылын эмчите дапсы сүйбе бес ылустата сахаразе тигар бейрем тыл бериге тылы табатуттуга саңарыга үйеретте. Бейлгаттан тахары тоғы тоқтабутын уанна Михаил Алексеев осыспаға оролын. Сүйбеті наматын туынан Екатерина Мосова. Нөрент нөргүй. Бейрем тыл дапсы. Ие тыл сүметін Барамат Байын онна саха саңатын үйелеқ үгейін тұрулахачы Михаил Алексеев дапсы онна кені бейрем тыл берейді. 1992 сылаққа 6-ні 10 ағыз күнігер тахарар. Ол кенне лоб күрдік үйе чеперін ұстата. 1204-ден берейіні ұйтан. Сахалы растық саңары тұғынан кепсеті, сәргеті, сас сағынан бұғарды. Тылы иеттен біл яқты Барчан хайтах туттахайчы бутай. Оны қанттан білағаны, түгіға жон кәпсетеліттен, онына кенігіға күлашықтар хұрбутай емнеларыттан. Же оннық ұстар ұны сомағылуыр сәркен сәйінеттерді әқ үтекен дойду, дапсы түрәбі түескәбет үйе білі ұлығын оны ғочуда. Онтын ұсыран айымнелары кені күрі әрдіғаттен ұмсығырын тағынан, отчыларғы обыргу олчан дұрғаны оқтық ағын ехетнелерін есейеттен сөбілуірі. Иті дейін кәпсир, ипсир, сатан, сағылан саңырар үйеруяқ Бо он мыньяң әбітті жан көрдігі әттім. Мыньяң. Оныға бейдеме 6-7 күлас елін әчеті күйіс болықта мейттен аға. Ол қабу мәқәлі біт күрағы болан нерамсиян мыньяң дейтті дендер бүкілі күнмі. Мен аға аттым кетті күйхаң ана қабыс біппін. Оны үйті ғыстан мыньік дем болы. Оны мыньяң дей қабыс біппеттен Бәрім де оғы қатта әтейдік, әтәкі бішпетім болды дейін. Оны құру ханы үрттім, бұл кейі ғыған арара құхаған әбет дейін. Онын ойыр күннәк оғы сағаттанылы келін осколаға рейсполком, опком тәлілтелергер. Күм редакциятығар Эденне Гуманитарны институтқа үлелер сылларғар Михаил Петрович ие тылтығығар сүранен дуғатынан ғалжан түгі білерін көрерін жоны күтті үлестер. Ол күрдік өсі үйе білуге үлелер сылжан олықтақ аражияға ұрыйын олығын жағын үлетін қамнағын кепсейді. Литературнай берейлері тахаран тұрардағ. Күмге кәләнілі үріттақ бұна арғылағын құхағанын түхінен үріттіп бұдым қасты дағын. Онан ол аражия қалан аңарды бұттары. Оны бәкке бейірі әбіттері де жон. Бейгі өрімміт табарығым көпсе бұд. Аражия аңар бұд, мен аңарам бар бұд бұн. Исті бұд, бақытта тағат жері. Құванна ұрыққы жон, отты маңығыл сәрпәңі толыру арғы хитті ақпалалар әді. Ол аттың барытын ұлақ қабеш бітеді. Оға қабудығалылағы. Жәч ақшы дапсы сұрука диспетін бешәкі тағаттар бұтын ағын. Итенне бейрем тыл беретін сәрген сәңәрін істен үгіз кей сақалы ұрастық саңырарға жұлуғар. Сұйғатын, қалтытын көндірінер. Оны баға яқын мүніктеді болылар қайдары кейі сұйнана түйәр. Толқы дұр тұрыққа кейіреген. Оны күрдеге бары әм барғыр кейі саңарардан күрде бодасын тардынар. Түгірі сұйға саңар батар бұл қанынық те. Кені бір сүрін идеетеден маңнат үйе әбілігі етіл түмелін арияр күрден. Идея бар, оны бейгі өте үйрете хижабыт бұтылығы арылдарды маңны үйе әбілігі арияр Жан Серге ұтықтан, ұбастан, сақатылын әмчіте ден аттыр Михаил Алексеев дапсы Амарақ аға әйіғы сәхем. Кергеннен үкі күз оғыны күн сірін көлдірін, сиен мінегейін тапталын білін, біргіл орбұттыра үйен арттан орты. Бұған бей сыл оларды бұт. Табылын астынан олары ол жал болы. Туақ табылын. Үйлен болын, жен болын. Хомур өйтті бұл.
Билигин Михаил Петрович үйелі саан тұқары мүнюмуд билетін көрудін бар жаңы тарғатар тердер жүккөре оғарабад, сүрүер, түмер, ұрытар, анарар. Кені бұдалағына өлетем, ие тұлбыт өңі талата өлбәлбетігер, сақалы саяға саңа сатарырғар, тұғынан да кемденмет сол талақтыра ол чақчым. Онтын билигин бейрем тұлбери саха аражиятын көміс фондатығар қараллан, анығы сайды зерінен интернет сетемегер қолбонан Серген Керақсен Истияққа, Уэренияққа сөп. Екатерина Осова, Евгений Лугинов, Анна Васильева, Василена Федотова, Алексей Старостин, Сақасыра, Күнден-күн.